Renungan harian di hita sian buku pajonok hamu matu debata sadarion hari Rabu 10 sada November 2020 nienet sian sada Korin 10 ayat 20 saluhutna jadi do alai dang saluhutna marguna saluhutna jadi do alai dang saluhut patuguhon taulama namarguna. Padohan saluhutna jadi do di ayat sadarion ima namar tudu-tudu tu kebebasan manang haluaon di bagasan pangatusion naso adong ora-ora. Di hatanuaeng di dok saluhutna boido. Lapatanna dang adong mangorai halak naung malua manang bebas lau mangula si ulah hononna. Alai dang nagabe marlomo-lomo hita di haluaon manang kebebasani. Ia kebebasan na marlomo-lomo so adong pangaraja yodiri iman naginoaran kebebasan yang kebablasan. Hape ikon na boido ta pertanggung jawab pon kebebasan tai. Ima kebebasan mangulahon na denggan. Dada kebebasan mangulahon na jahat. Kebebasan naing mamabahin jolmai lamar gogo lao paturehon portibion asalam dame jala marhasonangan. Sian ayat sadarion boima guru honota songo dia pakorhon ni kebebasan na adong di hita. Ima
marguna do kebebasan tai tu halak manangdang. Manang patuguhon parnguluan ni torop jolma do kebebasan tai manangdang. Makkorhon pasu-pasu do haluaota manang kebebasan tai tuna humaliang hita manang makkorhon hamamago. Tu aha matutu kebebasan na adong di hita yang go tunggabe paholakon hita sian debata manang manusai halak holan asal ma pasobutagas totu dang songoni ngulu na hinalomohon ni debata siap hita. Namangihut masai denggan molotajaha sahatu ayat 24 namadok unang mama sirikoti na di ibana na di donganima siani taida ma pabua kebebasan na adong di hita naing pakeota lao patupahon na marguna tu halak na asing nama sarikot muse taida sian ayat sadarion ima boha nunga marsangap Tuhani marhite nasa pabahenata manangdang. Jupak kita dotong padohan ni Apostel Paulus di Galatia 5 ayat 10 namadok. Tuhaluaoni hamu dijau akadongan. Asal unang haluaoni gabe parbosiran disibuk. Sadok marhite-hite haholongoni mahamu masioloan. Lapatanna tung unang tapak ke haluaoni hobartu hagiot manang roha-roha tasabing. Gabe hirana bebas mahita rupani laho mangulau dosa. Alai tapak ke mahaluaoni laho patupahon pakubasion na marujahan tu holong ni roha. Holong namian di bagasan rohata Ido na marguguihon hita mamake haluaota lao patupahon na denggani. Apostel Petrus madok. Ay akanong malua dohamu. Alai unang mapinake haluaoni mangodingi hajahaton. Songon akan aposo di debata matahe. Sada Petrus 2 ayat 10. Lam takas mamusetaida pabuan aposoni debata do hita. Alani si pakeota mahaluaoni mangula songon naposo ni debata. Nasa naniula ni naposo ni debata naeng mabain hasangapon di guarna. Amin. Marede mahita sian nomor 710.
Songon nilai patuho, hingok turut diluhur pagawe, Sokonima renungan harian dihira Tuhan ta Yesus man saya tong mapasu-masu mangaramoti dohot mapargugoyo kita lau mangula sude ulaon ulau tabi horas